Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer canr-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof ghae nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawq-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq-aq, nav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaq ya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawr nar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Shaqzanq dzae-awr maqguv ni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq dui-anr iqmanr dawqnaeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaq-eu, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar-eu, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr siqluf ma. Ghaqbaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer can-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu, paeqzaq deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawrnar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Maeqhu paw taevler-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, iqbax-euq garkawv, Jarlif yawshuif lafkhoer aerkeuv taq-euq garkawv mae. Iqbax laer aer-eu dawq heudawq-anr, Jarlif yawshuif dmq-eu lafkhoer, heulof-aer ghawqmya jeq ymq taq-euq mae. Tiqjeq-aq, yawdoer yawcawv, nyiq jeq tiqjeq-aq, maqmuiq-eu yawcawv, smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu, oeq jeq tiqjeq-aq, shir paq-aer mrlaeq-eu, ngaq jeq tiqjeq-aq, arpyar-anr maqbeuv-aer beuvlaeq-eu, kof jeq tiqjeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu, siq jeq tiqjeq-aq, yanr-anr mrbanq mrlaeq-eu, yaef jeq tiqjeq-aq, yanrdawq khofdawq-anr mrbanq-eu, ghoeq jeq tiqjeq-aq, maqsiq nya-aer uqduq tanqlaeq-eu, 10 jeq tiqjeq-aq, bisheuq banq byov ghae-eu, 11 jeq tiqjeq-aq, coq-ir-awr dov-ir-eu, 12 jeq tiqjeq-aq, jaqmyawf maershuir maqdawr-eu heudeuq mae. Garkawv heudeuq-aq, dawqtawvluf iqbax laer aer-eu yawlaeq jeq-anr taf-eu jeq ymq taq-euq mae. Heu 12 jeq aqdui-anr ghovshaw nyani, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Tiq, tiqjeq-aq, yawdoer yawcawv mr-eu jeq mae. Aqjeq-aq, nuima lafkhoer sharnoeq-awr noeqcaev-awr nae mrdov laf-euq heudeuq mae. Maqmuiq maqjaq-eu jeq tanrjoe joe-eu, tsawrhaq saef-eu, heulof-aer ghae-eu jeq mr-eu, yawdoer yawcawv mr-eu jeq mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq yawdoer yawcawv mrlar khawf, aqdui taqjanr khof taqmr khof nae, yawmuiq jeq taef-aer mr khof naeq-awq. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq deuq-aq, uvlanr luf-eu sanqpaq sanqma-anr maqya guv-a. Maqmuiq-eu jeq mr-eu tsawrhaq taef-aer yaguv mae. Sanqpaq sanqma-anr guvkhar maqya ni daefmawf mir-a lor. Tov-aer mar-iq, yawmuiq jeq mr-awq. Sanqpaq sanqma jaceuq naeqlaf taef-a. Nawmaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq nar, aqcawq siqnya taef-a. Nawmaf-euq lafkhoer yawmuiq jeq-anr tserpav geufnya-eu nuiganr bianr-awq. Maqmuiq-eu jeq-anr maqmr-eu shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawcawv maqmuiq-eu jeq mae. Aqjeq nga laer aernar, iqbax murjur jur-eu jeq mae. Murjur jur-eu jeq-anr tawvler shaw-euq taf nar, cawv-ir-eu taefmae. Nuima lafkhoer nuinoeq heujeq anrlar-eu mae. Aqcawq-anr saef-eu, aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq-eu, muiq-eu, nuima khawr-eu, tanrjoe joe-eu, jaqmyawf myawf-eu, aqcawq-anr maqngeur-eu jeq daeflaef-eu, heulof-aer ghae-eu jeq maqtsaq maqdawr-eu nuinoeq nuilov anrlar-euq mae. Heujeq-aq, maqmuiq-eu yawcawv jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, maqmuiq maqjaq-eu jeq-anr muir-awr, yawmuiq yawjaq jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Yawmuiq deuq-anr jeqhmq geuf-awq. Maqmuiq-eu yawqjeq navluf-anr gar jawqjawq, murjur taqbi jur-a. Jan-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqjan-eu nuima piluf-eu khaq-eu tsawrhaq, aqdui-euq lafkhoer maqya bidov larni yanr-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr dawqcawq khar puq naeq-eu tsawrhaq, aqcawq yawhaiq jeq mr gar banrlanq canlanq naeq-eu gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 17 yawnyir 15, yawhuiq 17 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu gar hawsher. Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Aqda-or, aqyawfmaf-anr mirtsaq khoertav maqpar bijawr ni sheuqdov naeq-awq laer ngar nawq-anr shar-eu maqngeur. Khaiq duidui-eu ghaq-euq laf-anr maqya bi anr-ir ni hawlanr naeq-awq laer, Yeqsur Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mqtav-euq tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq khoertav jawrluf nga laer-aq, mqtav-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae jan-eu tsawrhaq deuq-anr naef Saqdaq nuikhanr tiqpawf-iq maqshir-aer myavnav-awr muirluf mae. Bicawv-ir-eu maqmuiq-eu tsawrhaq bipyeuf-ir-eu laer muir-eu mae. Lurkaf yawhuiq 11 yawnyir 26, yawhuiq 11 yawnyir 26-anr hawsher. Aqdui Yeqsur-anr maqjan ngae, aqdui-euq lafkhoer naef tiq mawr taef-aer jawr-eu mae. Aerkhawf, nawr naef Saqdaq nae parbi murjur ya khof ngaejawr, Yeqsur-anr byaer-awr maqjan ni pyeuf-eu nar, nawq-euq lafkhoer naef siq mawr par jawrlar-eu mirnae, yawbae tiqbymr taef-aer cawv-eu nymq-mr povjawr-aq, siq bymr par cawv dzaeqlar-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq teughaq yaw uq, uqcaev-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu jeq mae. Aerkhawf, yawdoer yawcawv mr-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-eu jeq-anr siqnya lar-awr janlar nar, Miqyaer-anr tsaqler canler-eu tsawrhaq laer Miqyaer sawr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha nae mr-euq yawcawv yawdoer-euq iqbax noeqpov-eu mirnae, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui lafjeuq sarhar maqya-aer saqluf ngae, Miqyaer nae tserdov taq-euq aryamq-anr khaqyae-eu tsawrhaq deuq pyeufluf-eu aqdui-euq gharduq Kali shirdan naeqlaf-eu mirnae, jan-eu baqdanae yawdoer yawcawv Miqyaer bimuiq lar naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawrdawq khofdawq lafkhoer aer-eu, yawrdawq khofdawq-aq, yawdoer yawcawv tsawrhaq bimuiq lar-eu gharduq taqtaq-euq mae. Yawmuiq deuq-eu gharduq maqngeur-a. Yawrdawq khofdawq-anr mrbanq-eu tsawrhaq, naqlaeq laeq-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq, iqbax mr-eu tsawrhaq, uqduq tanq-eu yawsanr khof-anr hawr-eu saflar paw maqtaq huiq-eu tsawrhaq, tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq, noeqpov noeqpar lar nyani taqtaq-euq mae. Jarlif lafkhoer aertaq-euq, kakhof-eu jeq-anr yanya ni tsawrmuiq deuq khawf maqawq-eu-aq, Miqyaer aerdawq maqnarhaq-eu iqbaxzaq deuq arnavni par shaqjaeq nmr laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq-aq, shir paq-aer mrlaeq-eu iqbax mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 21, 22, yawhuiq 5 yawnyir 21, 22 lafkhoer-eu, tsawrhaq maqya saef-a. Tsawrhaq saef-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq mae. Tawuqtaf yawqha-euq maernmr-anr nuima paer-eu tsawrhaq, yawqha-euq maernmr-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq mae. Yawqha-euq maernmr-anr Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrcawv laer aer-eu tsawrhaq siqbuir lanma-anr yashaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqsurghaq maqkaq-a. Yawrdawq khofdawq dawqtawvluf-eu maeqnan caw tae luf-eu khawf, yawrdawq khofdawq tiqdawq-anr mrbanq nar, dawqtawvluf-anr mrbanq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Heulof-aer mae, nawr tsawrhaq-anr taq lavsaef, khaqmiq taq sheu laer aertaq-euq yawrdawq khofdawq jav mae. Nawr khaqmiq maqsheu khawf, tsawrhaq-anr saef-eu mirnae mrbanq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, arpyar-anr maqbeuv yawni beuvlaeq-eu jeq mae. Heulof-aer mae, mrpaq-aer ghae-eu jeq maqmr-eu taef-aer maqngeur-eu, maqmr paq-aer ghae-eu jeq-anr mr-eu gar toeqmaeq naeq-eu mae. Jarlif yawshuif lafkhoer 227 pov ymq taq-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 38, yawhuiq 2 yawnyir 38 lafkhoer aer-eu, aqdui aqsurghaq maqkaq, noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae ircuf shawr-awq. Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, Miqyaer nae bifnaeq lef-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav tsawrhaq tiq ghaq baqdanae iqbax keuvle-awr, iqbax khoer baqdanae shir-eu jeq keuvle-euq mae. Shir-eu khoer, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu khoertav keuvle-euq mae. Teubaqda nae tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax mr-eu mae. Aqdui aqjox-aer aernmr, Miqyaer-euq guiqlanq bihuiq bimyaq lar-eu gharduq iqbax lafkhoer aqdui daefdav ghae-eu lor. Khoerlof-aer maqngeur-a. Iqbax mr-eu jeq-anr tafler-awr aqdui shirdzeur ghaq-euq gar dur-eu-aq, aqdui iqbax lafkhoer aqjox-aer pardaef dav ghae lef nya nmr. Aqdui Yeqsur-anr tafnya ni ircuf shawr-euq khoer-aq, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer shir-euq ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Ircuf-anr daeqpuq-eu jeq-aq, aqdui aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bibaf panq-eu ma laer shawr-eu ma. Aqdui ircuf shawr ghaq-awr dovlar ngae, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq lof-aer ngar khawf ghofdaef lar-euq ma laer shawr-eu ma. Teumirnae, tsawrhaq tiq ghaq yawtsaq yawdawr jeq mr-eu mirnae, aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr kakhof-eu jeq ya-awr, saflar mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-euq ma. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer huiq-eu baoq baqdanae, Yeqsur shir-euq khawf ghofdaef lar-euq mirnae, aqdui khawf yawshuif daefpar nya-awr, aqdui ghae shir-euq khawf tiqnan keuvlar ngae, saflar yadaef-eu lafkhoer ya ghofdaef lar-awr, mqmaq maqbyav yarzir maqshir ni mq khoertav-anr Kali naeq-aer yajawr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-a. Aerkhawf, Kali lafkhoer Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr aqdui yanya ni, Miqyaer nae aqdui-euq gharduq Kali-anr iqbax bipyeuf ir-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq maqmuiq maqjaq-eu nuikhanr baqdanae, nuikhanr khoer yaq jeuq-eu lof-aer jeuqle-awr iqbax bidaef le-eu mae. Teubaqda nae aqdui-euq iqbax gharduq Yeqsur yarkamr shir-eu mae. Yeqsur-aq, iqbax tiqpawf-iq maqmr haw-aq, aqyawf-euq khaqmae-anr nae jaqmyawf myawf-eu dawq khawf tiqdawq-iq maqdov lar-aq, aqcawq aqyawf-aq tiqghaq-anr-iq yawdoer maqaer khof naeq haw-a. Aqyawf aqcawq nae khaeqnaeq khavnaeq-eu gar yadaq ngae, aqyawf aqcawq-anr guvciq nyaef-eu dawq maqngaeq-aer, dawrcoeni yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer aqyawf-euq ghawrmawr anaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf yawshaef lafkhoer jawr-eu lof-aer aqdui khawf yawshaef lafkhoer jawr nar, aqdui tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf-awr, yaqyo Yeqsur-euq siq aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf taef-a. Aqyawf aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq khoer-aq, Yeqsur Kali baqdanae pyaeqnaeq laf-eu mae. Sarjax yif-eu tsawrhaq pyeuf-awr, shir-euq lafkhoer Miqyaer nae bi ghofdaef baebae lar-awr, mirkhanq sanqpaq sanqma dawqtawvluf-eu khoertav uvlanr-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali jawrgar nae dovle-euq guiqlanq yawdzanr khawr-eu nuisar of-eu jeq jan-eu Kalizaq deuq-euq khoertav javluf mae. Aqyawf aqdui-anr gaq-awr ghawrmawr shirdan naeqlaf-eu lafkhoer bibuq-ir naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq maqtsaq maqdawr-eu jeq mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr aqcawq maqmawr nyani lavcoeq-eu tsawrhaq-euq iqbax hawr-eu yawhaiq jeq mr gar Miqyaer nuima paer-eu lafkhoer, tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar-eu garkawv mqmawr nae panmaeq le-euq mae. Maqtsaq maqdawr-eu jeq mr gar ymq-eu keuka bipyeuf-eu gharduq, nawmaf-euq ghawrmawr tiqpyaeq taef-aer khawf, iqbax-euq baoq-anr maqanaeq ni shir-euq gar par ghofdaef lar-euq tsawrhaq lof-aer, nawmaf-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq jir-awq. Yawtsaq yawdawr jeq ymq-eu keuka bipyeuf lar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq, yanr-anr mrbanq mrlaeq-eu jeq mae. Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-aq, aqcawq iqbax mrni sheuqbanq sheuqlaeq-eu tsawrhaq deuq-anr, yawhaiq jeq kharmr-eu tsawrhaq deuq-anr, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaerghae lef-awr, aqyawf-euq mirkhanq lafkhoer nae bisheuq dov taef-a. Yawhaiq jeq khoerlof-aer myaqlar-awr, tsawrhaqzaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq coq-ir taef-a. Aerkhawf, arsaq saqngae nan keuvni kamq coer-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya taef-a. Naef Saqdaq maqtsaq maqdawr-eu jaqmyawf maershuir yawqjeq navluf-anr ymq-awr, yaluf yaser-eu yawqduq baw-eu tsawrhaq deuq-anr myawf ya shuir ya-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, yaluf yaser-ir-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, kakhof-eu jeq bif-eu yawtsaq yawdawr dawq-anr aqyawfmaf maqghoe maqkha geuf-a. Teumirnae yaluf yaser-ir-eu mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, yanrdawq khofdawq-anr mrbanq-eu jeq mae. Lormav yawhuiq 2 yawnyir 23, yawhuiq 2 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, aqdui Miqyaer-euq yanrdawq khofdawq javma laer khanqsaer jaev khawf, yanrdawq khofdawq-anr mrbanq mrbanq-aer, Miqyaer-euq myavpyawq narmaer cawvni mrluf te laf. Nawmaf Kalizaq geuf-eu deuq baqdanae, maqgeuf-eu deuq Miqyaer-euq tsawrmyanr cawvni ngaeqluf tmrluf mae laer Jarlif lafkhoer aer-eu mae. Jarlif heu canr-anr hawngae, ngar Kalizaq ma laer aerkhawf, maeqboeq taef-aer geuf-awr, khardaef mawf-eu daef kharmr mawf-eu jeq mr-eu baqdanae, lawrkiq zaqdeuq sanqtiq tiq ha yaq mae. Kalizaq, Miqyaer zaq laer Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr aer-eu mae. Yawjeq majeq aerngae, aqda tiq ghaq-euq zaq maqmuiq-eu jeq mr nar, yaqlaer-aq, nawr-aq, aqda aqma maqmaeq maqtsov-eu zaq nga laer aer-eu mae. Teumirnae, zaq nae mrlaeq-eu aqda aqma-anr deuqlar-eu mae. Teugar durni, Kalizaq laer kur-eu deuq maqmuiq maqtsaq maqdawr-eu jeq mr nar, hawsher, hawsher, ngar Kalizaq laer aer-eu mae. Aqdui maqgeuf-eu deuq navmaqtser doer nga. Kalizaq teughaq laer aer-eu baqdanae, Miqyaer-euq tsawrmyanr cawv-eu mae. Teubaqda nae zanrdawq khofdawq-anr mrbanq mrlaeq-eu mae. Zanrdawq khofdawq aqjeq-eu gharduq-aq, mrlaeq-eu jeq-anr bisiq nya lar-eu gharduq mae. Mrlaeq-eu jeq-anr tsiqshawr nya-eu ghaq, Aqbyaqhaq-euq oeqpaq Yeqsur oe mae laer, Yeqsur maqdaef le minav-aer nae Miqyaer zanrdawq khofdawq biftaq-euq mae. Yeqsur maqdaef le-euq yawkaq keuvni bi ymq tawq-eu gharduq mae. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr dawqma sarjax aertaq-euq khoer pyeuflarni mr-eu ghaq Yeqsur mae. Miqyaer nae kurdov-euq tsawrhaq deuq mqmaq maqbyav zarzir guiqlanq jeqbir yani aqyawf khoerlof-aer mr-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq Yeqsur maqdaef le-euq yawkaq, dawqma sarjax yawbae hmq-anr ghoe-awr daefluf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur daefle-awr shirdan-euq mirnae, aqdui yawqha nae kharmr banq-eu iqbax-anr Yeqsur-anr ghoe nar, buq-ir law-ir nya mae. Teulof-aer pyeufler ni Yeqsur mrpyeuf nya-eu mae. Teumirnae, aqdui arnavni laeq-awr daefcawv taq-euq khawf, Yeqsur-anr ghoe-awr iqbax noeqpov nar, nawq-euq iqbax-anr pyaeq jir naeqlaf-awr, nawq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-awr, jeqbir khawf of-eu mae. Aqdui khawr-eu Yeqsur tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq jeqbir of-eu mae. Kalizaq geuf-eu khawf, geuf-eu taef nar-aq, maqya nya-a. Jan-eu tsawrhaq deuq taef-aer kakhof-eu jeq ya-awr, mqmaq maqbyav zarzir saflar yadaef mae. Aqhuiq-euq Sanqpaq Miqyaer, myavbaef deuq-anr ya bimawr lar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Aqhuiq-euq Miqyaer, ghaqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, aqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, aqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq